Ti Masakbayan. Ti napalabas, masuron ni Bagat Berta, numakit kita na amapan umut-utang ti anak na, iti bagas. Iti may sang aldaw, imbaon na ni Jade amang takwat, nupud no tinadamag na, nga da babae ni Dave. Napan nga ron ni Jade iti kantin, nga ayuyang da Dave, kat natakwatan na, apud no ti amin. Ngam saan ang nagpadlaw da ito'y, inala ni Jade ti cellphone number ni Elaine, babaan iti cellphone ni Dave. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas anapuluan. Nasudi nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aday na, nakopya kon ti numero ti cellphone ti babae. Inakon ito ti Taliana, tapno sana makadlaw. Ayan mo ngay, nagbayag ka butang. Umayan! Oh, aday ta ti Tolyam. Inakmatan isagana ti lamisaan. Tapno saan ka amala daw ako nam. Sige, sumaruno akon. Sinalbag day dya manugang mo. Mabalin la ko maapagtalawak at pagtalawak laangan. Nay, ayama din ayati pagpupudutam. Nadamag ko nga da babae apag mamauyungan na. Ay, abangan mo no pamadakis laang day ta. Anya pa madakas. Imbaon ko ni Jed ang mapanmang takwat. Isu tinapanan na idikalman. Kahit adda ka day natakwatan na. Nakita ti dua mata na nga da babae nga iliblibre na iti merienda. Imbaga ti maysa kadakwada akaayan ayat na kano tinasao a babae. Ay ti awanan baed. Masapo la magupad day ta relasyon. Kasi may ti anak na. Uray no magupad. Kasanaw no aramiden namanan. Anya ti addang nga aramidem ita. Baybay am kadilatan aluklukon na kati asawam. Masapol nga agtanangak nanang. Diyak kaya't amadadaal ti estado mi nga agasawa. No siyak ti sika. Ipungot ko ti babae. Nanang, madi ti iskandalosa. Saan ang maurnos ti anyaman aparikot, babaan iti pudot ti ulo? Ay, diyak man amukan ka. Agdadata lang nga rudan asika ti biktima, di ka pa'y laag gunay. Adda na panunot kong addang nanang. Ngam nasaya at dayjay awagas. Saan nga babaan iti pudot ti ulo? Ay, diyak man amukan ka. Ngam no di ka pa'y laag gunay. Agbalaw kanton, awanton ti asawam iti denayaw nga agiina. Bay andak kumapay nanang. Pangaasiyo, tasaan kayo nga agaramid iti dinudursok awagas. Ay, makapasuron kamit. Inakman laangan. Mabaling ka di akalpasan ti opisina. Kat inta matagpasyar, sweetheart. Okay, nga mabiit talaan nga. Taimbaga ni mami nga adda ka no sa nga ili mi. Masapol nga adda ak ijay balay inton sumangpot ti sa nga ili. Kasta ka di? Sapay, adda ko mapapananta. Inton maminsan laangan. Naudi kamat ngamin anang ibaga. Nabayag asaan mi anakit kita ti kabagyan mi asumangpot. Sige. Inton Domingo, tawan opisina. Intag pa siya. Wan, sweetheart. Kadwata ka din ni Mercy? Saanen, tadda ka no papanan na. Ag out of town date ta adwa. Agasam ta out of town date? Una, damo a date ta. Masapol anaragsak. Ken nakalalagip ti damo a date ta. Daytoy lakadititad mo kanya kasweldom lakay. Ano Sam? Adangamin papanan minton Domingo. Napatagunay. Ni, saan mo't nga aldaw ti opisina ti Domingo Intayo ket di makimisa kadagiti ubing. Adda pang ibaunan ti kumpanya kada kami. Adda seminar mi. Seminar? Iti aldaw ti Domingo? Ay, wan gayam. Apay anala daw ka man na si Mangpet? Adday naramid ko pa iya opisina. Sakbayan agawid ak. Madlaw ko nga minakanayon kamutan amala daw nga agawid, lakay. Adda kanayon nga overtime. Kasta ka di? Di ngumatumat nga rod ti sweldom. No kanayon ti panag-overtime mo. Day, nakaumay kayo matbasang.
Kibkibinam tabay sa nga anak mo. Idinto ta saklot mo ti maysa. Kaya't kayo ngamin ang makasarita, tatang. Numabalin, pagaw-awirak pa'y kumani nanang, tainak man padasan ti agbiro kiti trabaho. Kurang ngamin ti sweldo nila kay ko. Kahit, anya ko maatrabaho ti sir kam anak ka. Saan ka di asigod a beautician naktatang? Nalaka ti sumrag itakas beautician. Kan adumot dagiti gagayam kong ada parlor na. Masiguradok akayat ni nanang mo. Basta ibagam nga ikam iti kwartana. Ayun tatang. Masapol nga ikak takaasimot no agawir. Wun, basta day tati ibagam kin ni nanang mo. Alis ko day chay. Agawirak, gamday tabagimpay ti papintasam. Ayaw sa matabuok mo, nagpapintas ka mait. Ninanangan, apay, nalaadak ka di una yan. Ay, saan mait? Gamgapo ta impamaisam ti magas asikaso iti asawa ken anak mo. Binaybayam tabagay. Isukat na ka pa yun ti asawam. Sige, tagpapintasak mat nga rod nanang. Ala, inak nga rodan iti parlor apag trabahwak. Amuyo, nangato ti sweldok ijay, ta high class da ija a parlor. Inrugim ka din ti addang nga aramidam para iti karelasyon ti asawam. Naala kon ti cellphone number na iti cellphone ni Dave, nanang. Anya ko mati aramidam. Ka-textmate mo? Basta, di kay agdanag. Nga masapol nga agtanang aklaang nanang. Sika ka din day ta anak ka? Pagbagay mo ti pukis mo, kan panakaayos mo ita. Mayat ka di matlaang nanang? Mayat anak. Masiguradok nga agmulagat ti asawa no makita na kainton sumangpait. Unay ka tagmulagatin. Kagpay sumay. Sige, tagawid akbetan. Ada ka betan nakadwa dagiti ubeng. Sige nanang, kat agyaman na kiti panangaw-awir yu kadagiti ubing. Madamdaman tulaang at dan ti asawam. Di na mo nagbaliw ti ayos mo ita. Pimintas ka nga men ang nagkapo iti parlor. Agpaisong nanang. Hello, sweetheart. Imawagak ta ipalagip ko ti out of town date tayo itong Domingo. One sweetheart, ngam saan taunay amasapa. Tadapay nasken nga aramidan mi kadamami. Okay. Sakbay ti alas 12. Agkita ta ijay kantin, ha? One sweetheart, agin nuray ta ijay. Itulod mi pa'y ngamin ti nga ilimi, sakbay nga umayak ijay. Okay, sweetheart. Masigurado ka naragsak ta ijay papananta. Sapay ko ma, sweetheart. Damo a date ko naman. O, sige nga, Rod. Bye, sweetheart. Saan nga mo ni Dave? Nga dak iti batog ti tawa, idada inawagan na. Kat nangag ko ti saritaan da. Ag out of town date da ka no. Saan ang mabalinda ito eh? Masapol nga awagak day jay na Ellen. Hello? Asino da ka di? Miss, sapay ko matasanak ang makaistorbo. Napatag ngamin ti ibagakkan ka. Anya ka di ti ibagam? Kan asino ka? Sakbay nga ibagak tinagan ko, kano asino ak. Kidawak asapay ko ma. Tano kasano ti kinapintas mo. Kasta kumamot ti kinasaya at ti puso. Ha? Anya ka di ti kayat mo nga ibuksilan? Adda ngamin dagiti banag apakaragsakan tayo. Nga makapasakit gayam iti sabali. Di ka maawatan. Mabalin ka di nga agsarak ta? Tapno agkinaawatan ta? Sige, itamat lang. Ibagam no sa dino ti pagsarakan ta. Awan opisina iti Domingo. Ibagam ka ni Elin nagayim mo. Ta iti day tangal daw, ti pan nakaangay ti palagip ti birthday day dinanang. O sige, taday tati ibagak ken kwa na. Masapul ang makumbinsir mo nga umay ti gayim mo. Iso ti kang runaan na bisita ta. Kasano, no umaymat ni Dave? Umay nga ta, nga uray saan anaimbitaran? Anya ka di panggap mo ka ni Elaine. At daanan day jay iti kaanyan ayat.
Ladingit nga ibaga dito ading ko. Ngamawan pa nagtalag ko ka ni Dave. Pag ko naamot, manong. Jack man mo. Ngam kasta ti mariknak. Kaslasan ang mapagtalkan ti panagkita kan kuana. Rumuar ka de, anak. Wananang, makisinara kak iti pagmamauyungan ni Dave. Saan ka nga tamay sagmak? Nasingpot mo ti panagkitak iti dayja babae. Saan nga taasingpat kitab? Saan mat siguro, nanang? Kasarita, taibagak ti pudno nga adda asawa ni Dave. Rumbang laang. Amangan no makapanda iti ibagbagada apapananda. Inton ko di na kan sublian. Saan ang mabalin, nanang? Uray ko manoawan anak mi. Siyak pa'y laang ti asawa ni Dave, nanang. Nakasagana amin nga usaran tayo intong Domingo. Itapay lang. Awaga mong tigayem mo. Tapno saan ama ikompromiso iti sabali. Wen, manong. Amangan kit di numalagip dati ag-date ka ni Dave. Narigatan. Awagam nga rodin Amangan numaodi ka amang awag kan kuana. Saan da arumbang nga ag-date? Kasano nunalpas dan ang nagtulag? Awagam kit din, nading ko. Awan ti adu sa lutsud. Alaman langan. Ngam na da date da. Mahalas mo asim mabang. Hello, gayam. Nakaawag ka man. Ada nga min okasyon diti balay intong Domingo. Sikati kang runaan a bisita. Apay nga italaan nga ibagam. Adda date mi kin ni Dave inton Domingo. Ag out of town date kami. Anya? Kasano nga rodin ti okasyon diti balay? Saan ka di nga iti sabali laangan nga aldaw, gayam? Ha? Mabalin ayamat? Ay, nagsayangan? Sige, taadda pa'y kasarita ka tao. Bye, gayam. Apay tibag nga imbatim dito'y balay. Adamot kargana akawas. Apay a pinakibiyangan nyo, nanang. Aramatag day ta iti seminar mi intong Domingo. Mas daawak. Taapay adito'y pay balay tinangibatsyam. Saan kayon nga agdamag, nanang? Umay kuntulatan alaan intong Domingo. Ay, seminar ka di atalaga ti papanam? Winaw? Ay, kaslang amin inlimod mo kan ni bakit mo. Nanang, amo ni Jed nga at the seminar ko intong Domingo. Saan kayon nga agatap? Ay, saan ako mga agatap? No saan adito'y balay tinangikam kadagiti badbadom. Agyaman na, tada ka dito'y nagtulagan ta a restaurant. Ading Elaine. Kasano nga amunak? Kan asino ka? Nang nangag kung tinagan mo, kan nakita kan iti kantin, iti asidag ti opisina yo. Empleyado ka kadi iti asidag mi, tako nam anakit kita na. Apay adi ka nakikita? Saan na ka empleyado? Ta saan na ka agtrabaho? Adda do nga anak mi ti asawa, katsak ti mga asikaso kadakwada. Kastagayam. Apay nga rod nga inawagan na. Anya ti importante nga ibagam. Rumbang amaamuam daytoy, tapno saan ka mailawan? Mailawan? Apay ko mailawan. Mailawan, iti saan nga umno alalaki. May salaang ti kaayan-ayat ko. Sa anak to mailawan, iti kaanuman. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.